Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Lah, Cimeng kemana ya? Jangan-jangan ketinggalan lagi. Meng, Cimeng, Doeng, Cimeng, Doeng, Cimeng, Ing, Cimeng, Ing, Cimeng, Ing. Kenapa Cimeng? Cimeng, Ing, ketinggalan, Ing. Buset dah, emang kagak berasa lu? Oh, kalau Cimeng belum naik. Tadi kan dia habis tidur pas habis makan. Nah, gue lupa bangunin, Wer. Yah, dialah. Kusut dah urusan ini mah. Ya ilah, udah tinggal, terus gue dia pulang sendiri. Dia kan kayak burung dara kawakan, dilepas di mana aja pulang. Ya udah tinggal, yang bikin ribet tinggal aja. Ini bukan masalah ribet, Mang. Masa lu tega ninggalin Cimeng di kampung orang? Iya kalau dia tahu pulang, kalau dia keder bagaimana? Mau lu dibui? Kita kan berangkat berenam, jadi harus senang-senang berenam juga lah. Aw, Ing, sobat bener lo. Betul itu, kata Toing. Kasihan Cimeng, malan sendirian. Takutnya dijadiin tumbal proyek tuh bocah. Udah susul kita, Uk, di warung makan tadi. Deh, iseng banget gue, Ing. Yelah, apaan yang lu takutin sih? Masa anak siluman takut? Udah cepetan susul Cimeng. Uk, buruan nih, keburu pagi. Mau lu tahun baruan di jalanan? Udah jangan pakai tapi-tapian. Kayak mau kurban lu, pakai tapi. Sapi dan sapi. Ya udah, gue susul dulu dah. Lu tungguin di sini ya. Ya udah, gue tungguin di warkop ini. Kalian ngopi gua. Oke dah. Ada-ada aja ya Cimeng. Hidup aja nyusahin orang mulu. Kalau mati tuh bocah nyusahin malaikat mulu kali ya. Kagak. Udah kita ngopi dulu ayo. Lah, kuy. Ya ampun, malah sepi banget lagi di sini. Dah, kemana lagi ya? Saya kagak tahu jalan lagi. Tega banget dah, Mang Toing ninggalin saya. Emang saya kagak penting banget apa? Ya Tuhan, lindungi saya. Kemana ya Cimeng? Gue cari di warung makan udah kagak ada. Jangan-jangan udah dijadiin Cimeng bakar lagi. Meng, Cimeng, nyusahin gue banget dah lo. Lah, ono kayak Cimeng ya? Wah, beneran Cimeng ono. Akhirnya ketemu juga lo. Wah, Mang Kauk, alhamdulillah doa saya didengar sama Tuhan. Tega banget dah, Mang Kauk, saya kagak dibangunin. Sorry Meng, lupa gua. Udah ayo naik, udah pada nungguin lo ono bocah. Oke siap. Buset dah, lama amat Kauk. Jangan-jangan dia kesasar lagi. Mana ada orang sesat tersesat. Udah sabar aja, tungguin. Lah, keburu ketinggalan petasan kita, Wer, di puncak. Nah, orang ano. Ing, udah ketemu Ing, Cimengnya nih. Cimeng, besok-besok jangan ikut lagi lu ah, ke puncak. Nyusahin lu. Maaf, Mang. Abisnya saya kagak dibangunin. Udah, jadi kayak bocah main salah-salahan. Wah, ada kembang api. Lah, berarti udah ganti tahun ini. Yah, dialah. Batal dia niat kembang api di puncak ini mah. Emang gara-gara setan Cimeng ini jadi begini. Makanya Meng, kalau kemana-mana jujur sama bini. Begini kan jadinya. Dasar biji salak. Udah, kagak ada gunanya nyesel. Mau di mana kayak udah. Yang penting kita tetap berenam. Udah kita nikmatin kembang api di sini aja udah. Agak terasa ya Ing, udah 2024 aja. Tahun ini kudu nyari yang serius ini gua. Lu mah enak, Wer, duit lu banyak, tinggal milih perempuan. Lah gua dari sudut pandang mana aja belangsak. Kagak boleh begitu, Ing. Nasib orang beda-beda. Lu boleh miskin, tapi kalau kehendak yang maha kuasa menakdirkan lu menikah duluan, gimana yo? Iya juga sih. Andai gua terlahir sebagai orang yang pandai bersyukur, gue yakin semiskin apapun gua, Kagak bakalan gua ngeluh. Tapi beginilah manusia, kagak ada yang sempurna. Intinya tahun ini mah semoga lebih baik lagi dah. Amin ya Allah. Meng, doa lu untuk 2024 apaan, Meng? Banyak, Mang. Kalau gue sebutin atu-atu mah kagak kelar apa minggu depan, minggu depannya lagi, Mang. Buset dah, kayak bikin naskah sinetron ya. Tapi salah satu doa lu di 2004 ini apa menurut lu yang lu pengen capai, Meng? Salah satunya sih pengen kerja, Mang, biar kagak begini terus. Abisnya kesian anak bini saya, Mang, tiap hari ngandelin orang tuanya. Seakan-akan saya kagak berguna, Mang, jadi seorang suami. Gue juga pengen, Meng, kerja. Tapi mudah-mudahan aja dengan adanya capres tahun ini ada calon presiden yang bakal buat rakyat sejahtera. Nggak semata-mata janji-janji sengketa. Amin ya Allah. Lay, kira-kira tahun 2024 kita nemuin jodoh lagi kagak ya? Lu kata duit di jalanan nemu. Tapi kalau soal jodoh sih, gua agak tahu, Den. Soalnya kagak ada tanda-tandanya. Lu tahu sendiri kalau kita dicap duda kunyuk di kampung kita. Katanya kalau ngeliat wadon kagak enak diem lah, kagak bisa jaga sikap lah. Ya ilah, ditanggapin amat omongan orang. Kita mah bukannya kagak enak diem kalau ada cewek, tapi emang rasa bercandain doang kalau ada cewek. Daripada kita so jaim terus munafik ayo udah. Bukannya munafik lu mah, tapi emang ganjen alias mata cewean. Tahu ah, emang mereka saja yang telah mengartikan untuk menjadi sebuah insan. Tapi harapan gue sih tahun ini pengen ketemu anak gue, Den. Kemarin kalau kata mantan mertua gue, dia sekolah dapat beasiswa, Den. Rosad. Lah, lu ngapa, Den? Gara-gara lu ngomongin anak lu, gue jadi ingat anak gue juga, Lay. Si Rosad. Tahun kemarin kalau kata mantan mertua gue, dia ranking 1 mulu, Lay. Nah, harapan gue sih tahun ini dia bisa dapat ranking lagi, Lay. Terus gue pengen ngasih dia hadiah, tapi gue takut, Lay. Takut ngapa emang? Takut anak gue kagak kenal sama gue, Lay. Soalnya kan gue pisah sama bini gue pas anak gue 6 bulan, Lay. Ma. Sama, Den. Gue juga takut anak gue benci sama gue. Baba.